Көрөбүт уонна уолаана ол грантан биир мөлүйүөн ыллахпытына 2 мөлүйүөн үлэ. Ол кырата хокума. Тигинэн бу клуб тымныы дииппэт Чара, пожалуйста, Бабай Ивановна, ча аяқ тыллатыра. Тэрилтэн дума. Оттон мен бу үтө киһиннин Уонна бу кэлбит бырааһынньыктарынан мин бу кулуупка үлэлээбитим 18 сыл буолла. 18 сылбын дириэктэрдээн эрэбин. 18 сыл тоҥнум уонна. Барыты, бары тымныытын билэҕит, бары тоҥоҕут, ол иһин хайдахтаах даҕаны бырааһынньыгы тэрийбиппит иһин кэлии аҕыйах буолар, тымныытыттан ол барыта. Ол иһин буоллаҕына биһиги оҕолорбут дьарыктаналларыгар, оҕолорбут үксү манна сылдьаллар. Сылаас дьиэҕэ сылдьыаҕа этилэрэ. Эһиги да тоҥмокко, хонноох олорбокко хоҥуутун устан киириэҕитиҥит. Онон кулууп ремона диэни баһаалыста өйүүргүтүгэр көрдөһөбүн. Уонна биһиги үлэһиттэр бэйэбит үлэлэһэн бараммыт биир күннээҕи хамнаспытын онно угарга сөбүлэспиппит. Атын тэрилтэлэр эмиэ ол курдук биһигини өйүөхтэрэ диэммит көрдөһөбүт. Итини толкуйдуурбутугар. Ити Варваровна эппитин курдук, нэһилиэнньэттэн хаччы оҥоһулуохтаах диэн онно. Эптэ. Онно барыта нэһилиэнньэ кыттыһыахтаах. Бу бэйэбит кулуппут буоллай. Эптэ. Аадан бюджет кыаммат уонна нэһилиэнньэ мантан арааһа ити элбиирэ буолара. Нэһилиэнньэ бэйэтэ бэйэтин бу объектары хайыыр көрөр Үтүө күннэр, күндү болду дьонор гедэ. Оттон бу кырдьык нэһилиэктэр биир бу кулууп диэн биир тутаах тэрилтэ буолар. Ол курдуктан бары сынньанар, туох мероприятие, бырааһынньык барыта буолар. Онуттан бу өрөмүөнэ барара диэн кырдьык хаама иһэттээх диэн Онуттан ити бааны бааны эппит оттон биир тэрилтэ эмиэ сүбэлэһиэхпит, мунньахтыахпыт. Оттон Арааһа өйүөхпүт диэн, дьоннорум оттон өйүөхтэрэ диэн оттон тылбын биэрэрим биэрбэтим да. Оттон өйүөхпүт. Онон нэһилиэнньэ дьонун эҥгэрин тэрилтэ үлэһитинэн эмиэ барыбытын бу кулуппут өрөмүөнүгэр өрөмүөнүгэр кыттыаххайын диэн ыҥырабын. Өссө ким өйөөн этэр атын проекка? Розалия Лазаревна. Биһиги бу кычаастар ити ремонт буола тураан истэн сүрдээҕин үөрдүбүт. Бу кулуупка биһиги мунньустан манна хостоох этибит ол тымныытыттан салламмыт биһиги бу кэлэммит дьарыгырбат буолбуппут хас да сыл буолла. Онон ити харчы хомуйуу диэн үрдээх үчүгэй. Манчаарыга эмиэ икки сыл устата харчы хомуйбуттара. Квартал аайы билигин биһиги бу кулууппут өрөмүөнүгэр оттон кырдьаҕастар үөрүүнү кытары харчыта биэриҥ диэтилэр да биэрэ турар буоллахпыт. Хомуйан биэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Өссө ким тугу эрдэҕэй? Өйөөн. Тугу олороллор. Үтүөкэһэннэн ыччаттар эмиэ өйүөхпүт дии саныыбын. Бу кулууппут халаас буоларыгар онно ремонугар илин көмөлөһүөхпүт дии саныыбын. Баһаалыста бу кулубу өрөмүөнүргэ нэһилиэнньэ өйүүр. Онон бу программа киирсиэххэ диэн бу поддержка проекта местной инициатив диэн киирсиэххэ диэччитэ баҕас куоластаан көрдөрүҥ эрэ. Ити баата көрүөхтэрэ хамыыйала. Туох утары куолас баар да? Утары. Тоҕо утары куоластаатый? Туттуммут. Ой, единогласно. Ча махтал, и уже документы он хомуйаммыт дьумуону кисиэхпит.